Mwiriwe muraho, nk'ibisanzwe ni Betty. Ndagushimira we tugiye kubana muri iyi video, amahoro y'Imana abane nawe. Uyu mwanya twabazaniye urundi rutonde rw'amazina 4 ajyanye, amazina meza kandi amazina magufi wakwita umwana w'umukobwa. Nimba uri umukunzi w'amazina 4, uyu mwanya ni uwawe. Betty Vlog 1. Nk'ibisanzwe nta gutinda kadutangire. Turahera ku mwanya wa nyuma tuza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa 15 turabona amazina Gitego Wendy Olene Kasi. Gitego ni izina ry'ikinyarwanda, Wendy ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye uwera cyangwa se utunganye, ryanasobanura impeta yera. Naho Olene ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye zahabu. Kasi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye kuba maso. Gitego Wendy Olene Kasi. Kadukomereze ku mwanya wa 14 ku rutonde rw'amazina 4 ajyanye, amazina meza agezweho wakwita umwana w'umukobwa. Turabona amazina Rumuri Gia Adamaila. Rumuri ni izina ry'ikinyarwanda, Gia ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Butaliyani, ryakomoka no mu Baheburayo, rikaba risobanuye impano ikomeye y'Imana. Naho Ada ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye umunyacyubahiro. Mayira ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye gushimwa, ryanasobanura udasanzwe. Rumuri Gia Adamayira. Kadukomereze ku mwanya wa 13 aho tubona amazina Feza Naya Otobonita. Feza ni izina ry'ikinyarwanda, Naya ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye umushyashya, ryanasobanura umuyobozi. Naho Oto ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye amahirwe. Bonita ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye umukobwa mwiza cyane. Feza Naya Oto Bonita. Ku mwanya wa 12 dufite amazina Kirabo Julie Matiprisha. Kirabo ni izina ry'ikinyarwanda, Julie ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye umuto. Naho Mati ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye impano iturutse ku Mana, ryanasobanura umurwanyi. Prisha ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye urukundo cyangwa se umukundwa. Kirabo Julie Matiprisha. Dukomereje ku mwanya wa 11 turabona amazina Kundwa Maha Leti Ohena. Kundwa ni izina ry'ikinyarwanda, Maha ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye uw'amaso meza. Naho Leti ni izina ry'abakobwa, rikomoka muri Amerika, rikaba risobanuye umunezero. Ohena ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye uw'umugisha. Kundwa Maha Leti Ohena. Dukomeje kugushimira cyane wowe wamaze gukanda subscribe, wowe uduha like, ukatwandikira muri comment, ndetse nawe usharinga video zacu. Gusa nawe utarabikora, uyu ni wo mwanya mwiza, kanda subscribe, uraba uduteye imbaraga zo gukomeza. Kadukomereze ku mwanya wa 10 aho tubona amazina Mucyo Kaluvela Aileen. Mucyo ni izina ry'ikinyarwanda, Kalu ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka muri Nigeria, rikaba risobanuye imbaraga, ryanasobanura ubucamanza. Naho Vera ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Burayi, rikaba risobanuye ukuri. Aileen ni izina ry'abakobwa, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Mucyo Kaluvela Aileen. Dukomereje ku mwanya wa 9 hari amazina Gaju Tova Gwyn Shaila. Gaju ni izina ry'ikinyarwanda, Tova ni izina ry'abakobwa,
rikomoka muri Suwede, rikaba risobanuye umwiza, ryanasobanura umukundwa. Naho Gwyn ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye umugisha. Shaila ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye igikomangomakazi. Gaju Tova Gwyn Shaila. Ku mwanya wa 8 turahabona amazina: Mwiza Luxi Anvi Elvira. Mwiza ni izina ry'ikinyarwanda. Luxi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, ryakomoka no mu Budage, rikaba risobanuye urumuri. Naho Anvi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanuye roho. Elvira ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye ukuri. Mwiza Luxi Anvi Elvira. Naho ku mwanya wa 7 turabona amazina: Atete Ami Driselene. Atete ni izina ry'ikinyarwanda. Ami ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bufaransa, rikaba risobanuye inshuti. Naho Dre ni izina ry'abakobwa rikomoka Irelandi, rikaba risobanuye imbaraga. Selene ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bwongereza bwa kera, rikaba risobanuye inyenyeri. Atete Ami Driselene. Kadukomereze ku mwanya wa 6 aho tubona amazina: Tona Lumi Stevi Leylan. Tona ni izina ry'ikinyarwanda. Lumi ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanuye ubwiza. Naho Stevi ni izina ry'abakobwa rishobora no guhabwa abahungu, rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye ikamba. Leylan ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Hawaii, rikaba risobanuye ururabo, ryanasobanura uw'ijuru. Tona Lumi Stevi Leylan. Ku mwanya wa 5 hari amazina: Utuje Zuri Glata Alina. Utuje ni izina ry'ikinyarwanda. Zuri ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baswahili, rikaba risobanuye umwiza. Naho Glata ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye gushima. Irina ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bugiriki, rikaba risobanuye amahoro. Utuje Zuri Glata Irina. Kadukomereze ku mwanya wa 4 turabona amazina: Gwiza Sia Luna Amoha. Gwiza ni izina ry'ikinyarwanda. Sia ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Norvege ya kera, rikaba risobanuye intsinzi. Naho Luna ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baratini, rikaba risobanuye ukwezi. Amoha ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye urukundo. Gwiza Sia Luna Amoha. Kadukomereze ku mwanya wa 3 tugana ku musozo aho tubona amazina: Julu Zala Mija Hati. Julu ni izina ry'ikinyarwanda. Zala ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ururabo, ryanasobanura igikomangomakazi. Naho Mija ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espagne, ryakomoka no muri Korea, rikaba risobanuye umukobwa wanjye, ryanasobanura umukundwa. Hati ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanuye umuyobozi w'urugo. Julu Zala Mija Hati. Dukomereje ku mwanya wa 2 turabona amazina: Icyeza Lia Tilimazi. Icyeza ni izina ry'ikinyarwanda. Lia ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Baheburayo, rikaba risobanuye nduwa nyagasani. Tili ni izina ry'abakobwa rikomoka mu Budage, rikaba risobanuye ushoboye, ryanasobanura indwanyi. Naho Mazi ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Scotland, rikaba risobanuye isaro. Icyeza Lia Tilimazi. Ku mwanya wa mbere ari naho dusoreje urutonde rwacu rw'amazina 4 ajyanye, amazina magufi kandi amazina agezweho wakwita umwana w'umukobwa. Turabona amazina: Zuba Faye Indi Joya. Zuba ni izina ry'ikinyarwanda. Faye ni izina ry'abakobwa
rikomoka mu Cyongereza rikaba risobanuye umwiza, naho Indi ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Amerika rikaba risobanuye kwibohora cyangwa se kwigenga. Joya ni izina ry'abakobwa rikomoka muri Espanye rikaba risobanuye umukufi. Zuba, Faye, Indi, Joya. Wakoze cyane kubana natwe.